Mangkat yan, BJ ah. Come north. Hold on kayo north. Main Zerg muna sa northwest Main Zerg muna sa Sige. northwest. Si Pinchi. Same side, same side. Walk na tol, A3, kita ng pangalan. Sige. Go check, go see. May balis na ba yan? May balis na ba? Wala na itong bata. Wait, checking ako. Tingnan na sa office natin ah. Yeah, tingnan ako. No BM sila ha, no BM ah. Dito na namatay ka agad. Regala inside ah. Wait, regala inside. Get ready now. Gate on south in 5. They have chariot po. Chariot column ah. Okay. Kabak. Come northeast. Babalak na mati-mati. Walking northeast lang eh, hindi papuntang gate ah, northeast. Sige boy, safe ka sa northwest ko. Southeast. Oh dear. Safe pa yung wall, wala pang bomb trust. Nag-med test agad sila. Sa Lord Ram sila lahat. South. May mga brawler na naka-mounted up. Hold there. Pasira nila yan, pre. Ito na, wait lang, ingat kayo dyan. Pre. Wait. Hold. Regala sila eh. Regala. Kabakin. Ingat sa choke tol, ingat sa choke. Roll the guard. Hold north. Nasa chest, pre, looking sa chest ah. Doon sila manggagaling. Ayun na, they engage. Oh, nakabog. Hold lang. Nasa labas ng check. Pag nagkala ng walk-in, please hug the walls ah. Paingat na lang dun sa sword mark and then sa skull mark. Skull mark is bridal band, sword nag-hit mark is main zerg. Enemy. Looking. Hit rock, Yo, BJ. sa chest. May mark pa namin. Ay, 100. Okay, isa. Dapat sa kabila to. Bumtik. Kukumpulan sila sa chest, pre ah. Ay, sa Lord Ram. Hindi ko kita yung bomb. Kaya na lang pag nang-engage. Boom, tang na bomba sila. Eh, Listy. o Pag bakit? may pumasok sa atin, million ka na lang ah. Sige. After engage na lang siguro. Pwede rin. Hindi double naman. Sold. Wala, Rush talk na muna. Drago. Waiting time. Buying time lang po. Ano ba kulay Ito yung nito? bright. Delikado, pre ah. Oh. Okay, kakatch ko yan. Sold. Hindi ko makita. Looking ah. Yan, BJ. Okay. From chest. Patch ako. Nasa southwest Lavera, hindi chok. Tutulungan ko. Sige. Dito ka lang sa amin, men. Pinupush tong side na to, BJ ah. Sige. Hold. West pushing, Come they're pushing southwest, nyo. Naging is na. southwest. Walk southwest. Pop giga. Find me. DJ ko, na-J ko na ko eh. 3, 2, 1. No. Nice one. Come north. Follow me. Follow me lang. Come southeast. 10 seconds tayo. 10 seconds. Just na lang. Come southeast now. Come southeast. De-engage. Southeast. Pakalay mo. Hold down. Looking. Kiss and W. Get ready now on stairs. Gala. Now, Wait, all run right, on. 5,
4, 3, 2, 1. Round na, Wipe na, wipe na, wipe na. Putang ina, ang gwapo ko. Ang gwapo ko dun. Conquest. Pilon. Dito ano yan, pre. Ay, load! Lahat. Loot nyo. Loot. Ina, ang gwapo ko dun. Ay, gawin mo. Jame, sarap ba ng kill time, Jame? Kaya, ang putang ina mo gala. Ay, buhay eh. Nakabantay tayo ng... Gago Nakabantay puro ng sa atin Eagle. pala yung kill doon. Sa atin lahat yun, boy. Tingnan mo, may bunda ko. Pugo ng ina mo. Atin yun, pre, gagi. Club mo Tignan yun, na patay pre. ko doon. 1, 2, Si Eddie ang 3, puta. 4, 5, 6. Bida ka, boy. Men, mag-loot kayo, boy. Tama na yan. Kill. Bida Loot si kayo, Eddie. loot kayo. Try loot. Ako hindi mag-loot, no gear. Ang gwapo ko. Dead bodies eh. Ang gwapo ko, promise. Ang gwapo Kunin niya sa itong ano. ko. Okay na, Lord. To Lord na. Ulit ko na yung Lord. Tama yan, gato. Tama The yan. greatest setup. Putang ina talaga. Legit. May reels na ako. TikTok rails.